Čakaj, malo, da ti nekaj delo. Tako. Vino ali cipe se pip? Tako? To je treba fajn razporediti korenine, ne? Ali tako dobro kako so? Tako? Kako je roslo, ne? Pesek ti nutra ali ni? Ne, samo malo se šlopijo. Malo se malo? Škodba na dele. Vlado. Ja, za tom poslovi. Ja. Ne, se pomre, jaz drži, ne. Jaz ni življa doma. Vete, ker življa dobi. Jo. Malo ilovice, pa da bodo držalo, tako mora na korenine je dobro zamlo.